Ya. Locual ta sucediendo ta cu nos a nos ta trahando akinan, nos ta huur e lugar pa un par di luna caba, nos no ta atrasa den niun tipo di huur. Anto di un dia p'e otro nos tin un persona cu ta doño di e e garage cu yama Mike Mike Mikeson Cruz cu ta bisa cu tin un señora cu ta famia di dje anto e no ta A gusta mucho ku nos ta kinan ta trahando den garashi paso e tin un problema personal ku mi. Djis pa laga sa tambe ku e persona aki ta famia di di nos minister president Evelyn Wever Croes. Ok e tin un un subrina ku ta bin kinanan hopi anto ta keda kinanan tambe na e garashi anto mi ta mi ta sospecha. Ku e ta e tin algo te maka den e banda ei. Pero esei no ta e problema ei eigenlijk. E problema mas grandi ta ku ya tur hende tin nan forma pa hasi lokual nan kier hasi. Pero si lokual mi ta haña ku ta hopi straño ta ku ora ku un hende hasi algo ku ta kontra lei, e otro persona tin ku bai anto atendé ku polis e yora ei anto wak ki polis por hasi pa regel e asunto aki. Mi a bai na wak di polis Playa anto mi a papia ku. Hefe di polis ku yama Brown. Anto Brown ta bisa, Meneer Matthew, bo sa kiko? Nos no por hasi nada paso tur hende konosé bo, anto bo tin un un pasado hopi violento. Anto ya, e otro gainan aki ta gainan ku ta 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 komo nan ta bisa? Mi no a e no a bisa e palabra sapo, pero nan ta trahando ku polis den forma òf otro. Te men di esei nan a tuma parti pa no atendé ku mi e yora ei pasobra nan ta haña ku e ta mas bien pa nan Atendé i i yuda yuda violá mi derechonan humano pa zòrg pa e garashi keda será ku mi outonan i mi tur kos ta den garashi, dus mi no por sigui traha, mi no por atendé ku mi klientenan, anto pa perhudiká mi mi negoshi. Pero m'a manda un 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 karta tambe pa laga sa pasobra ora m'a mi tabata asombrá ku mi a wak e persona aki ku ta yama Brown. Anto e persona aki ku ta yama Brown ta un persona ku ami konosé i ami a wak den pasado ku tabata tin un relashon seksual ku un mucha muhé di diesdos aña òf ta asta ménos di diesdos aña, ke meni un minor di edat. Esaki ta lokual ta e situashon, anto esaki ta un echo. Awor mi ta bin tambe pasobra no tin niun polisial, no tin e komisi, e huurkomisi, laga mi bin bek, e huurkomisi a laga Brown sa hopi duidelijk ku lokual ta pasando kinanan ta kontra lei, anto pa nan por asisti ami, Alex Matthew, pa habri e garashi pa mi por sigui ku mi trabou. Sí, bon dia. Mi nomber ta Sukien Cruz. Mi ta un dje e gemachtigdenan i doño di Kamakuri 5 A. Mi statement ta kòrtiku. Nos ta topa den korte. Anto den nomber di mi famia, te esei mi ta duna. Mi ta apresiá hopi ku bosnan tin atenshon p'el, anto mi ke pidi bosonan tambe di biaha pa por fabor, si bosonan mesun manera por ontruim tambe, bosonan por baha for di mi tereno. Ku tur. Respet di mundo. Sí, esun ku nos ta asina leu, mi ta sigur ku mi lo laga bosnan tur ta den korte pa esei. Yes? Esaki ta lokual Brown tampoko no kier hasi, ma bai Bizo, Bizo tambe ta bisa mi nan no kier hasi nada, ma bai Landsrecherche, Landsrecherche tampoko no kier hasi nada, nan tur a manda mi Openbare Ministerie, ma bai Openbare Ministerie, anto ma papia einana ku señora Angela, Anto señora Angela tuma su tempu si, anto papi komi anto bisa mi wel e no sa ki por hasi pasobra ta polis ta esun ku mester hasi algo, anto si polis no hasi nada nan tampoko no por hasi nada. Dus mi ta riba step zero bek atrobe ku nan lo no kier habri e garashi pa mi por sigui ku mi trabounan. Ok, lokual mi kier pa pueblo kompronde ta ku ora ku nos tin pedofil ta sinta den sierto lugánan nos lo no por haña Niun asistencia pasobra esnan cu ta bou di nan ta dirigi full e show pasobra nan sa cu si nan haci locual ley ta perscribi nan ta bay haña un problema e yora cu esnan cu ta trahando bou di nan. Anto mi ta keriendo esaki ta locual ta sucediendo den geval di nos minister di husticia Rocco Chong y nos hefe di polis di playa cu yama señor Brown. Mi pregunta ta na Minister di Husticia si e tawata sa cu Brown ta un pedofil. Pasobra ami esaki mi no a wak den caso di nos Minister di Husticia. Pero den kaso di señor Brown, ku ta hefe di polis, ami a wak lokual mi a wak, anto mi wowo no ta gaña. Anto kuerpo polisial, inkluyendo Rocco Chong, tempu ku e ta polis, pasobra den e tempu ei tambe Rocco Chong tabata polis, Rocco Chong mester sa ku señor Brown ta un pedofil, paso e ker a asta mata su kurpa. E ta un issue hopi grandi tempu ya, paso e ker a mata su kurpa ora ku e mucha yòn aki a bai lag'é. Ke men full warda di polis sa ku esaki ta e kaso i mi no ta komprendé kon e ora e lo por tin un posishon ku e tin awendia. Ke men ta hala un banda un persona ku si por trata di atendé ku pueblo den e funshon ku e tin, pero e persona aki, pone un persona aki ku ta pedofil den e kaso, e den e kaso aki.